Bulan Bahasa Bali wantah sinalih tunggil program prioritas Pemerintah Provinsi Bali sajeroning usaha ngwerdiang, nglestariang miwah nglimbakang basa aksara sastra Bali. Parikrama Bulan Basa Bali kaping lima ring Désa Adat Ubung ring rahina sané mangkin praya kakawitin. Mangga panuréksa makasami, sané wangiang titiang, inggihan prajuru sinareng sami, miwah sané